Hiya, Perry. Helo! O, beth sydd dy ti fyna? Rhywbeth ffrwydrol? Wel, ia i ddweud y gwir. Dŵr. Perry, dyw dŵr ddim yn ffrwydro. Dychmyg o hwnna. Po tro ti'n troi ymlaen y tap. Wel, diolch yn ffyrnig ar ben ei hun, ond mae yna grŵp o fetalau sydd yn adweithio yn ffyrnig iawn efo dŵr. Metalau grŵp 1. Pan ti'n gweud grŵp 1, ti'n meddwl ar y tabl cofnodol yma? O ie, achos mae pob elfen mewn colofnau gyda rai sy'n debyg iddyn nhw, ynddo nhw? Ia, yn union. Mae metalau grŵp 1 i gyd yn adweithio gyda dŵr, a maen nhw'n mynd mwy eithafol wrth symud lawr y golofn. Gewn ni weld, te? Iawn, ond yn gynta, mae rhaid i chi wisgo hein. O, iawn. Lithium di'r metal cynta, ond mae hwnna'n bach yn boring. Felly, dyma sodium. Dwi ddim jyst yn arnofio ar y dŵr, mae fe'n brylymu ac yn ffysan. Mae'r sodium a'r dŵr yn adweithio ac yn creu nwy hydrogen. Mae'r sodium yn toddi yn y dŵr, ond mae'r nwy hydrogen yn dianc gan greu'r swigod yma. Wow! Mae di cynni. Mae'r hadan. Mae'r dŵr yn mynd yn binc. Wow! Mae'r sodium wedi diflannu'n gyfan gwbl. Do, mae o wedi troi i fewn i sodium hydroxid a wedi toddi yn y dŵr. Briliant! Beth sy'n nesa? Potassium sy'n nesa, ond fe rhaid chi gamu nôl ar gyfer hwn. Wow! Mae'r dan. Be? Mae'r fflam yn borffor, dwi? Wow! Beth ddigwyddodd fan'na? Wel, mae'r adwaith yn creu gwres, a mae'n digwydd mor sydyn efo potassium, mae'r nwy hydrogen yn mynd ar dan. Gret! Pa meta sy'n nesa, Perry? Wel, mae'r metalau eraill yn grŵp 1 yn rhy beryg yn yr stiwdio. Fysa rubidium yn chwalu'r bolan, a fysa silicium yn bosib y diristro'r stiwdio. Beth am franciwm? Mae franciwm yn un o'r elfennau mwyaf prin ar y ddaear, a mae o'n arbennig o radioactif. Tas ni'n llechio fan y môr, sa fo'n creu tsunami. Ie, oce, wel, newn ni adael hwnna am beth i da. Ie, digon teg. Ond, mae gennau un peth arall i ddangos i chi. Dewch efo fi. Mae'r adwaith yn fwy eithafol pan ydych chi'n ddefnyddio rhew. Pam? Yn gymigol, maen nhw yr un peth nag nhw? Ydy, ond drychwch beth sy'n digwydd pan da ni'n rhoi potassiwm i fewn yn rhew. Ond yn gynta, mae rhaid gwisgo rhain. O. Diolch. Diolch. Nes i dal to yma! Mae yna haen dena o ddŵr ar y rhew sy'n digon i adweithio gyda'r potassiwm, ond yna mae'n toddi mwy a mwy o rew gan greu chain reaction nes ei fod yn ffrwydro. Waw, dyna beth yw gorffen raglen dy bang, ynddo fe?